korwase county ya Kisii awase abaunchoreria korwase chiro ya marani eyo gotoka magena babeire bakumugania umurwanirira bw'ekirogo kyo bugavana ase county ya Kisii wetrase kyama kya ODM Simbarati kurwa maskani gochiase umugavana urorobo n'umuske James Ongwae na gotiga komomochia asoburayi bwaye oroboti orwase nchira yabene nigo twariganire no muri cyoito Mildred Momanyi. Abaunchoreria kurwe chiro ya marani amona magena abubarase kiombe ya Kisii County Market Consortium nigo besokia asomo cyobosongo iriko gikeria engana yoyo kubolie kirogo cyobugavana bwe county ya Kisii Simbarati ase amumochia umugavana bwe county ya Kisii James Ongwae asogosoma budget kinga kicyabotko abo ase chichiro cyarenge gatiye binto birya byakwaneretwe dimana jitemagena akarwa mabuli ingikiagarata akarwa mabuli igarwe tasenge ncharo cyenga abantu bamagene bakorteki ebachandegete chibesa chiachire echichiko takokonya abantu abarwa mabulime ngiyakwa nandata etogchitenene abantu amutomwancenga chibesa chitenene ekina kitutaga ni chibesa chitu chikoleki chichiche echiro ya magene koleki yaga achire echiro ya magene koleki ya maranera koleki yaga mwerese nga chichire chinchirie surprise konyora chibesa to understand it nga kichibesa chiagora chiachicha tuatumikira ba MCA baitu bakore forums bamanyire ngikegendered so communication yetu ne relevant ngangikegendered ono yuwocha gutumikiriye teri asokora abantu ngoboibi etore surprise ngayikuruwera ngikegendered ekiagara emyake ye committee abere discount government oyokora amayuro yoboibi tanya kobo ari wanje kiara chikura kuriya segati yetu erinda tigoborami abo ngaki ngakibinteriria chitonbo arenge gusaba umurayo itorenjera kakorigiyo oborayi orocha to siekerega bungo to sieke gochikura chamagena naria chinyora ta gochinyora aseki twabwatirie gente kama tukamange twasemere nga twakenyori nanda hakika twakenyori kyagere twarorire asichinga kecho nigo abanchoreria bamocha Simbarati asicingwana chiae echo chirengeto mugavana bwe county ya Kisii James Ongwae etetigwa ase budget ya 2022-2023 tigo musikara atiachisike ekerago chagoswageti ali komeni chichiro chirichigendere kwagachwa awanga ki ejiro itoneronte process umweshimiwe tiga amanya iganga nonya ntugasomete bunasomete ndoma ite government niko gwake ndoko mayanga kiera ta ko koja kukana nga Kisii county government yaro te die budget ayengero ya nyi soke bita te batingi ko bwati bono utari wanja ngwa yakuri mirimo yae buya handi obabuya ayonye gugucha kunyo kurigi chikura ochonyole chikura chao nayo gambe buno bugambi buno ngwa mitaga mbire buya boigo nigo abonchoreria abo bagania maskani amono morembe kwene kigwa gati yabasae na kubasaba ogotatume kwabo be asichinga kiechiga ekitwari gusaba gusiga iga no morembe na maskani mono mugakungwaye akorire gasasi miaka 10 turara michana menene onya yarengo gwara yareta mapema ibagoja batumia the youths baminta asibali mbakani mu baise goswaise abantu bakurama gusa abantu bakurutana magena igavana yaitere on mumutigagende kabuya bono ntu etogosabaika onyotagete chikura cyo murembe ntuntoleti yale kaonde bwensi okogani chikura tomo chikura so murembe Yengo ripota ligeta seni kya Ndizi TV alietariane Mildred Momanyi.